Co to? Co to? Co to? Je to hlas anděla? A či ovca zabečala? Joj. Stacho, vstávaj! Nechaj, však máš haraficu po tú svoju bujnú šticu. Jazyk sa ti v hube trepe, páte cez 9. pleteš. Aj prisahám, nepletem brachu. Celý sa trasem od strachu. Kukni. Ďakujem. Tak mi dokacú zuby, jak by měli letět z huby. Očúvaj. Ďakujem. Štíca na hlave sa ježí a pot po celém tele beží. Ukáž? Fuj. No veru. Ďakujem. Joj. To je teda blázninec. Budem celý zverinec. Chlapi, pomoc. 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 Co je to tu za krik? Nemôžem spať. Kto ma to budzí? Joj, ale to je čert. Zachránte sa. Prosne, zachránte mňa. Ja si dám? Pastíru mi straší. Tu máš. Tu máš. Tu máš. No dočkaj. Tu máš. Čerte, kde si? Tu sem. Ha! Kde? Tu. Chytíme ho. Poď. Čerte, kde si? Tu sem. Mám ho! Daj ho sem. To je ono. Tak. A už sa men nedostaneš. Ja si na neho sednem. Sedni. Ja si na neho sadnem. Dobre, cerečko. Ďakujem vám. Joj. To bolo strašné, chlapi. Aby toto bolo. Ja som hotový. Ja neviem, čo to bolo, ale bolo to hrozné. Nesiem vám noviny, počúvajte, z Betlémskej krajiny pozor dajte. Čujte ich pilne sú neomilné, rozjímajte. Syna nám zrodila čistá Panna, v jasličky vložila Krista Pána. K sebe vinula a zavinula, požehnaná. Vzhúru, kamarádi, že nad nami nic nezradí. Vzhúru do nohavíc skočte. Hej, hoď! Vyberte si a vymočte. Umýte sa po tvári, z tú vodu, javaj, ktorá sa varí. Vyčistite hubu od tabaku, nech vám z ní nepáchne mak. Fuj!